Pherima Bosti National Highway 29 osor te gari truck driver khan pra diesel lukai kena bikri kuri thaka NSCN IM laga team pra dhuri paise. IB ground report sabo reporter Adona Lode. Private company aro contractor khan nimite ekta bhal khobor aro truck driver, dumper driver khan nimite ekta bia khobor ase. Moikhan aji jani paise ki yate Pherima Bosti te National Highway osor te truck khan itu kiman National Highway nohoile bi train rasta khan itu rasta bana laga truck aro dumper khan kiman ase yate bishi bhag ahi kena itu jaga te yate taikhan diesel tu yate namai kena yate stock kuri kena aro resell kura laga khobor moikhan pai ase. Aro itya moikhan khobor paise ki NSCN IM Home Department la pra bi taikhan yate ahi kena taikhan pra koi hisab te taikhan pra red handed itu dhuri kena itu expose kura laga moikhan jani pai ase. Hornbill TV bi yate Pherima Bosti te ahina ase. Yate ekla nohoi, itu jaga ekla nohoi, tinta jaga ase, opor te bi ekta ase, niche te bi ekta ase. Tinta eneka dumper truck driver khan yate ahi kena olop itu diesel tu olop ani kena yate stock kure koise. Itu piche te yate pra aro dusra jaga te resell kure. Yate olop age te itya apni khan screen dikha nisna, itya truck ekta ahi kena itya taikhan itu petrol tu ulai thakise, kintu Hornbill TV la camera dikha piche te sob ulai jaise. Apni khan itya screen te dikhi ase, red handed Hornbill TV aha homoi itu gari ase, apni khan screen te dikha tu itu gari ase, number bi sai sabi. Itu gari ase, itya moikhan laga osor te lagai kena driver tu itya pulai jaise. Yate ahise, yate ekta, yate itu stock kurina thaka laga manu bi yate ase. Eku nohoi, napulabi ki nimite tai moikhan ke details moikhan itu moikhan pra koa la nohoi, NSCN IM Home Department laga members khan pra itu khobor dia piche te moikhan yate ahi ase aro itu chukra tu pulai jaise. Rukibi, kote pulaise moi ekbar sabo. Details lobole koisile, kote pulai jaise aro. Itya yate godown te thaka, rukhi thaka, itu mota tu itya pulai jaise. Kintu apni khan ke ground reality kinika hoina yate ki laga business chulai ase, apni khan ke itu dikhai dibo. Legal ase na illegal ase, itu tu moikhan itu kobo naparibo. Kintu adha rasta National Highway osor te truck dumpers khan bishi ahi kena yate rukhi kena petrol tu ulai kena aro yate pra resell kure. Aro itu private company aro contractor khan itu ekbar apni khan notice kuri lobi. Itu tu apni khan laga notice pra itu adha rasta te diesel ulai kena resell kura laga tu itu thik ase na nai, itu apni khan he janai dibo. Kintu moikhan aji expose kuri dibo, itu ase. Yate pra diesel khan yate pra repack kure. To age te itu chabi bon kuri dise taikhan yate rakhe. Age te truck thakise koile bi camera dikhi kena sob pulai jaise. Koile bi itu jaga ase, apni khan jani lobi. Itya yate rukhi thaka chukra tu pulai jaise, kintu camera te tai piche te ulabo. Details tu itya NSCN IM Home Department khan pra bi itu taikhan video bi khichina ase. To itu kinika hisab te taikhan bi itu dhuri kena kinika ase, itya NSCN IM laga member logote itya details kinika hoina dhurise aro ki hisab te dhurise moikhan itya NSCN IM logo member logo pra moikhan itya tai logote sabo. To apni khan itu exactly kinika hoina aro ki hisab pra itu eneka drum cutting laga issue itu tu jani paise, itu olop koi dibi. Itu information hisab te moikhan Pherima te tinta jaga te enka hoa ase koi kena hunise. To moikhan jai kena spot verify kurise. To spot te sa time te tu tai khan itu dumper khan para diesel ulai kena tai khan laga godown te rakhi thakise. Itu khan la video khan banaise. Aru enka kuri kena moi khan etu verify kuri kena ahi jaise. Moi khan la main motive tu dusra nohoi. Hoile bi etu tai khan public khan ke thoka laga etu authorize nothaki kena chupai kena chor laga saman kini kena aru black para sell kura laga etu khan moi khan tu public ke etu dekhai dibole mon. Etu karne enka plain manu bahar manu para ahi kena moi khan ke thoka ase koi kena etu public khan ke dekhabole mon thaka para etu expose kuri dia ase. Etia tu authority khan, administration khan, village council khan, nohole tu etu tu apni khan media khan, apni khan hi jane ase etia ki kuribole ase. Moi khan la kam ki thakise, etu public ke expose kuribole thakise, expose kuri dise, etia tu administration khan la upor te ase. Etu godown tu apni khan etia koi ase, kiman ta nisna takan etu godown ase, apni khan dhuri lua tu? Tinta godam ase. Etu tai khan laga nam tu Bihari manu duijon ase, Manjit aru Vikas koi kena. Aru moi khan Kachari manu ase, Ananto koi kena. Tai khan tinjon para kuri ase. Tai khan tu etu drum cutting khan tu ekta gari para 10 liter, 20 liter ulai. Etu ulai kena din bhor jama kura tu tai khan 10 barrel hoi jai. 10 barrel nishina hoi jai minimum. Aru tai khan within a week tai khan tanker bonai loi. Aru etu tanker para tai khan to etu business tu choto moto nohoi. Etu etia tu etu manu khan khobor loi sa time te tu tai khan tu etia tu sob crorepati hoise koise. Etu tu ki la ase, yate Naga manu la poisa chor kuri kena tai khan enka hoa la ase. Enka bahar manu para enka ahi kena letra kam kura tu moi khan tu ketia bi acha nokobo. Moi khan specially moi khan NSCN-IM administration tu etu letra kam kura tu Nagaland te tu ketia bi acha nokobo. Thakibo gele sida thakibi, sida kam kuribi, moi khan etu te support kuribo. Hoile bi yate tera mera kuri kena letra kam kuribo gele ketia bi acha nokobo. Khali etu diesel la nohoi, dusra kam hoile bi etu hi janai di ase. To etia apni khan red handed dhuri kena video bi etia moikhan la screen te bi ase. To etu apni khan la side phale para bi tai khan ke action lobole la ase na, na apni khan etia police khan ke nohole bi administration khan ke etu di dibole ase? Moi khan tu koa nishina expose kuri dise moi khan. Etia tu administration khan, police khan ki kuribole ase, etu tai khan la upor te ase, village council la upor te ase. Moi khan la kam ki thakise, success hoise, public khan jani jaise, enka kam hoa ase koi kena. Moi khan la main motive etu ase, etu hi ase. To apni khan ene tai khan la etu godown khan tu bon kuri dise na kenika ase? Etu moi tai khan gamra ke bi koise phone kuri kena. Etu tai khan ke etu kam tu illegal ase. Etu karne etu tu nokori dile bhal. To gamra koa tu, "Etu tu eku illegal nohoi. Manu dukh thaki kena ahi kena biga tai khan bhat khabo nimite ahi kena biga laga ase." Etu karne tai khan council para hi etu tu tai khan tu kiba galti kam kora nohoi, galti kam tu kora nai na ki koi kena bhabna ase koi kena. Hoile bi tai khan tu buji napai. Chupai kena tai khan plain manu khan dusra etu khan chupai kena ki kora ase etu council khan tu najane. Hoile bi behind the screen tai khan tu bishi dangor racket kheli ase. Etu ase. To etia details tu kinika ase, etu NSCN-IM laga member pra apni khan ke koi dise. To ground reality te bi etia apni khan dikhi ase, etu illegal ase na illegal ase, etu tu company contractor khan laga opor te hobo. Kintu ground reality tu moikhan yate ahi kena ekta truck thakise aro moikhan ke dikhi kena pat pulai jaise. To etu kotha tu tai khan etu illegally kam kura nimite nohoile bi lokai kena etu diesel petrol khan tu bikri kura nimite tai khan pulai jaise niki? Apni khan etia ground reality tu apni khan dikhi paise. To etia action lobole laga tu concern authorities nohoile bi contractors, private company khan, etu kinika driver khan apni khan laga gari chulai kena kinika adha rasta te petrol komti hoi jai, etu tu apni khan ke dikhai dise. Action lobole laga tu apni khan laga te opor hobo. Aro eneka khobor update kuri thakibo. Moi Adonai Are with camera person Wang for Hornbill TV, Pherima.